păng wai ƀuôn sang khăp jing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai kơmơi dưm biă mơnit mông kiăng hăng tơlơi tlaih čun, tơlơi ră ruai kơ ană ƀuôn sang Dega ta, tŭ čang rơmang kơ bruă kơ tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn tơlơi tŭm klum kơmơi mơthưr ră anai mĕt wa ah brơi abih bang ană čar kơmar ƀuôn sang Dega ta brơi thâo tŏ răng mơ̆ng tơlơi hơdip. Brơi thâo pơñen abih bang bruă mơ̆ng ta mơ̆ng ngă laih. Yua anŭn brơi ta răng tơlơi hơdip hiư̆m pă, ta răng ră anai lĕ ƀuh lŏm ta, anai lĕ ayăt ñu mơ̆ dŏ ataih mơ̆ng ta ôh yua ta ƀuôn sang ah. Blung hlâo anih lŏn čar tơpơngư ta dih, ƀing Yuan hăng ană Đê, ană Jrai, ană Jring, Jrai Đê Bơhnar ta lĕ. Yuan lĕ ñu lăng ta, pă nao pă truh, ñu sem lăng. Ñu sem lăng, ñu lăng ta sem hă, ƀôdah ñu lăng kơ̆t ñu lăng, ñu lăng ta lĕ ĕp mơneč, ñu kiăng krah drĕ, kiăng pơrai, hĭ tơlơi tŭ tăk ta pô, tăk pơmŭk. Anŭn tơlơi anai mơi dŏ anih ataih ƀuôn pui yang ƀuôn sang ah. Lŏm ta mơi ƀuh mơ̆ng tơlơi hơdip ană čar kơmar ta pă nao pă truh. Yua kơ tơlơi ană čar kơmar ta lĕ bă hăng tơlơi tơpă, bă hăng tơlơi khăp, ta djai brơi kơ mơnuih tuai ring kah. Mơ̆ng anai tŏ mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh laih. Tŭm tơlơi ơi yă, tŭm ană čô, ană dăm, ană dra ta mơ̆ djai laih, mĕt wa khŏm tuan ta mơ̆ djai laih. Brơi kơ ta pô, laih mơ̆ng hlâo dih truh anai. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ta kiăng mơ̆, ta djai brơi kơ mơnuih mơkŏn dơ̆ng. Anŭn rơnŭk ta anai rơnŭk hăng tơlơi thâo hluh, tơlơi thâo ƀuh. Tơlơi rơgơi kơnuk kơna lŏm ta, ta tĭp la anai, yua dah ta hmâo tơlơi đaŏ, ta thâo krăn kơ tơlơi rơgơi Ơi Adai ñu brơi. Samơ̆ ta hmâo laih, laih tơlơi rơgơi, hơget ta čang ngă, ngă yua ƀuôn sang. Tơlơi rơgơi, brơi ta thâo krăn, thâo khăp sang anŏ ta pô, thâo đĭ pơyar kơ ană tih ta pô. Samơ̆ lu tơlơi rơgơi, tơlơi rơgơi kơnơ̆ng arăng plư, arăng pla ta anŭn brơi ta răng. Yua ră anai ƀuh tơlơi đaŏ, ñu plư dăng tơlơi đaŏ. Tăp năng mă tơlơi đaŏ, ƀu blah dăng tơlơi đaŏ mơ̆ yơh, đa. Yua tơlơi anŭn yơh kơ tơlơi tŭm klông kơmơi yơh lĕ anai biă lĕ abih bang ană ƀuôn sang Dega ta lĕ ruă ruê hăng tơlơi đaŏ sa đôč. Samơ̆ brơi ta lăng, dah ñu ruă ruê tơlơi đaŏ, ih lăng bĕ kơ bruă ñu mă. Tơlơi bruă mă anai lĕ ta ƀuh tơlơi. Tơlơi hiăp mơ̆n. Tơlơi mă bruă ñu, tơlơi ngă anai tơlơi. Yua anŭn yua ta kơƀah mơ̆ng tơlơi ngă anai kơ ta kơƀah tơlơi luă gŭ, ta kơƀah tơlơi kơmpŭ. Dăng ayŏng adơi plơi pla. Anŭn lu ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆ng anih čar tơña Việt Nam dih, tơña ră kơ kơmơi pơ anai. Yua hơget ƀing ayŏng adơi mĕt wa khŏm tuan ta pơ dih ñu ƀu thâo gum gôp ƀĭt ôh lĕ. Đa lĕ tơpul dih, đa lĕ tơpul anai, ta đa pơčŭt pô dih, ta pơčŭt pô anai. Samơ̆ ñu pơhiăp hơčâo ñu lĕ ruă ruê, thâo khăp, thâo đaŏ, thâo tui, thâo djru. Samơ̆ ƀing mơnuih tơpul ñu ƀu thâo ngă ôh. Ñu ƀu thâo gum gôp yua hơget. Anŭn kơmơi ruă ruê kơ lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Tŭm ƀing ih tơña tơlơi hiam yơh kơmơi hmư̆. Anŭn yơh tơlơi khăp, tơlơi gum gôp anai lĕ yua dah mơnuih pran jua Dega ta lĕ, mĕt wa khŏm tuan pran jua ñu khăng lĕ kơtrâo. Ñu mă tơlơi khăng kơtrâo ñu kơƀah ñu đuaĭ hyu. Ñu ƀu kơ dŏ sang ñu ƀu hmâo đuaĭ hyu pơ dih hmâo hyu pơ anai anŭn ñu thâo ƀuh tơlơi bơngač. Tơdah mơnuih thâo đuaĭ hyu pơtač. Ñu hmâo hil, lĕ hmâo pơkah gŏp lĕ, pô dih ñu hiăp, pô dih hiăp. Anŭn ră anai lĕ abih bang hơdră. Arăng hiăp pôl dih, ƀôdah pôl anai, abih bang bruă brơi ta thâo pơñen, ană tring ƀuôn sang Dega, brơi ta thâo kuar, ană kuar ta pô. Ih ƀuh laih anai, tơ wa Mi dih lu. Mĕt wa khŏm tuan ta đa lĕ hăng bruă Yuan plư laih. Yuan tŭm tơ kơ bruă čih lĕ kơ bruă mŭt brơi tơpul anai mŭt tơpul dih hŏk yơh. Laih dơ̆ng, ƀing tơpul mă bruă dơ̆ng, đa lĕ ngă kơnuk Yuan dơ̆ng, đa lĕ ƀu khĭn pơdah đĭ ôh, ih ƀuh. Huĭ kơ djai, huĭ kơ anai Yuan ƀu kĭ ƀiă hră mơ̆ mơ̆ đa. Yua hơget tơlơi anŭn, tơlơi anŭn yơh hơdră kơ abih bang bruă tơlơi mơneč Yuan ngă ta, samơ̆ ta thâo ƀuh ôh, ta lĕ djơ̆ yơh. Anŭn tơdah abih bang bruă hơdră ta mă bruă ta đing. Ñu hmâo tơlơi tui mơ̆. Ñu hmâo tơlơi tui. Ñu pia tơlơi rŭng. Lĕ ñu pia tơlơi rai tui djai ta pô yơh. Ƀu tơdah ih thâo krăn bruă ih. Ih thâo krăn ih pô blung hlâo. Lŏn ala sang anŏ ih pô ih hmâo. Tơlơi djai ih kăn huĭ, tơlơi gleh ih kăn huĭ kơ anai yơh. Hăng tơlơi hiam klă. Yua anŭn mĕt wa khŏm tuan ƀuôn sang, hăng tơlơi mơ̆ng ta anai, abih bang bruă brơi ih thâo mưn, brơi thâo răng. Hă anai ta ƀuh laih, rĭm čar arăng thâo laih, Yuan gŏ lŏn ala. Yuan prai ană čar kơmar Dega ta. Yuan pơdjai ta mơ̆ng rơnŭk hlâo dih, rơnŭk Bảo Đại truh rơnŭk Nguyễn Văn Thiệu. Truh rơnŭk ủng hộ, lĕ truh rơnŭk cộng sản hă anai. Ñu pơdjai ta lu laih. Samơ̆ ră anai, ƀing tơpul mă bruă ƀôn hơkŭm kơ̆t ñu kiăng ta tơngă ră anai. Ñu kiăng mơ̆ ta pơyơr prăk. Ñu kiăng mơ̆ ta nao ngă hlŭn kơ ñu mơ̆. Ră anai, ñu kiăng kơ ta hmâo tơlơi gum gôp. Mơ̆ng tơlơi gum gôp anai arăng thâo anai pơhiăp brơi. Djru kơ ană ƀôn sang Dega. Yua anŭn mĭt wa. Tơdah ta thâo pơhiăp đôč, thâo nao hơčâo đôč, thâo kual, kual dih, kual dih, dih, kual dih anŭn, tơlơi anŭn kơnơ̆ng ƀu hmâo pô hlơi kiăng ngă bruă kơ ta ôh. Yua mơ̆ng thŭn anai lĕ arăng pơkă kơ ta arăng tui tui pơdơ̆ng. Hơnai lĕ ta tui tui pơdơ̆ng 20 thŭn. Anai ñu thŭn 2025 anai. Anai ñu ƀu tơdah thŭn 2025 anai lĕ. Ñu ƀu thâo jing ôh. Ñu ƀu hmâo tơlơi gum gôp ôh. Tơl anŭn yơh, kơnơ̆ng tơlơi dơi yơh. Ta tơngă hlŭn rơnau yơh. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Yua kơ bruă đĭ čar ih khŏm tơlơi gum gôp kah. Ih thâo hmâo kual hơjăn. Tơdah ih pô ih ƀu hmâo tơlơi gum gôp ôh, ih ƀu thâo mă kơ kual hơjăn ôh. Tơdah arăng brơi tơlơi kual hơjăn, hăng tơlơi ngai laih, tơlơi dưi ta pô lĕ Yuan đuaĭ ñu pô, ta dăng pô, ta pô, ta pơdjai dăng ta pô mơ̆n. Pơ ta arăng yap mơnuih djuai hrĕt. Yua kơ tơlơi ka ƀu lĕ Yuan pơdjai ta, ta pô, ta pơdjai dăng ta pô mơ̆n. Yua anŭn yơh ană ƀôn sang, tơlơi mơ̆n ta hăng tơlơi yơh lĕ. Tui hăng mơnuih tơlơi ră tơlơi, hăng tơlơi gêh gal, tơlơi phiăn pơsem dlăng. Hơdră, laih dơ̆ng tơlơi kual hơjăn anai lĕ. Abih bang bruă arăng ƀuh kơ bruă tơlơi hơdip kơ ta. Arăng thâo kơ bruă ta mă. Anŭn arăng lĕ kơ ta, yua ta kơƀah. Pran jua ta kơtŏk. Yua anŭn anai ta ƀu thâo jing. Bruă ta anai ƀu mă ñu kiăng sui laih. Rơnŭk đưm đă lah hlâo ih ƀuh ană čư̆ hlâo dih. Wia mơthŏm dŏ hơdip hlâo dih. Hơčâo ñu, ih ƀuh. Ăt hmâo mơ̆ Yuan, mŭt mă tơ̆ng. Nguyễn Văn Ái. Tŭ, laih dơ̆ng ta. Iâu brơi, nao mă bruă, dah kơ bruă. Ană ƀôn sang Dega. Ƀuh, Nguyễn Văn Ái anŭn. Hơnai dơ̆ng mơ̆, hmâo dơ̆ng mơ̆ hai ƀuh. Wia kơ djai laih, hơnai hiư̆m pă. Tơpul kơ Yuan dơ̆ng iâu, kơ ană ƀôn sang Dega, mŭt tơpul kơ ñu, lĕ čih kơ anăn pô dih, anăn pô dih yơh. Mŭt brơi kơ tơpul ƀôn gum. Anŭn kâo lĕ pơmĭn lĕ abih bang bruă. Mrô sa, hrơi sa, hrơi dua ta nao, ta ka ƀu thâo jơlan. Ta lĕ arăng djă akŏ ta, ta kiăng tơ arăng. Put ta nao hrơi dơi dơ̆ng, blan dơi, thŭn dơi dơ̆ng, hiư̆m pă ta dơi djă kiăng tơ arăng ta mơ̆ hă. Ta nao bĕ. Mơdah bĕ, kơ tơlơi kual hơjăn. Tơlơi rơmia djuai ania hăng tơlơi gêh gal anai lĕ. Yơh kơ tơlơi gum gôp. Tơdah ta mia djuai ania anai lĕ ta ƀu nao tơlơi gum găl ôh. Lĕ pô dih, lĕ pô dih, pô dih, pô dih anŭn tơlơi mơ̆, yua ană ƀôn sang ăt tơlơi arăng kiăng tŭm tiăp pơhơdră mă bruă kual hơjăn anai. Anŭn abih bang bruă mơi dŏ tơ kah jơlan, mơi ƀuh lŏm ta ană ƀôn sang tăp năng tơgơ̆n tơdu ai yơh. Tăp năng akŭt tŭ čang hmang ta. Tăp năng anŭn lĕ hĭ lu Yuan tơlơi đaŏ, lĕ wơ̆t tơlơi đaŏ mơ̆n. Bruă ngă wơ̆t tơlơi lĕ, lĕ bruă ngă mơ̆n. Yua kơ lĕ. Yua dah mơ̆ng ñu abih bang bruă ñu dah mŭk pran mơ̆ tŭ rŏ či. Ñu ngă sang ƀơi čuah či. Ñu pơdơ̆ng tơlơi pơmĭn ñu ƀơi čuah. Ñu ƀu pơdơ̆ng ôh tơlơi pơmĭn tơlơi ƀơi tơpơtâo ƀơi lŏn. Kơjăp mơ̆. Ñu pơdơ̆ng ƀơi čuah. Ta thâo lĕ čuah rai, angin rai thut mơ̆, tơbuh mơ̆. Ia rai kar kai ñu tơbuh mơ̆. Tơdah ñu thâo, ñu ƀuh, lĕ abih bang bruă ñu hmâo huĭ ñu pơdơ̆ng kơjăp yơh. Khă dah arăng pơhiăp pô dih pô anai. Ta nao bĕ tơlơi gum gôp, nao bĕ tơlơi luă gŭ, hlơi kơ thâo ƀiă pơdah ƀiă, hlơi thâo lu pơdah lu. Mrô sa tơlơi gum gôp ĕ čang. Gum gôp lĕ ñu nao hăng tơlơi kông ngăn. Anŭn kah. Yua dah rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk hăng tơlơi bruă mă, ƀu djơ̆ rơnŭk hăng tơlơi anăp đưm đă hlâo. Tơdah ta kiăng tơki kơ arăng, ih khŏm hmâo yam mơñum rơmơ̆. Yua kơ lĕ rơnŭk anai lĕ ñu hmâo tơ anŭn. Yua rơnŭk anai lĕ ta ƀuh laih, rơnŭk đưm đă hlâo ta rit ƀun, arăng krap ta đôč đač. Samơ̆ rơnŭk anai arăng ƀuh ta kơ tơlơi thâo mă bruă. Lĕ thâo hmâo kông ngăn anai dih hiư̆m pă. Ih khŏm hmâo ngăn kah. Ih thâo đuaĭ bruă, ih đuaĭ bruă anai. Ih hmâo kông ngăn hiư̆m pă. Arăng thâo đuaĭ, ih thâo đuaĭ bruă, ih thâo. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm abih bang bruă mrô sa ta gum gôp. Mă gum gôp ta kah hmâo kông ngăn. Mă kông ngăn ta kah thâo mơdah bruă, bruă kơ ană ƀôn sang. Mrô sa kơ mơ̆n ta anăm pơkah pôl dih pôl anai. Ta khŏm lui hĭ tơlơi hil, tơlơi đet, tơlơi broh, abih bang mơ̆ng ta anăm brơi ta nao tơlơi luă gŭ. Ayŏng sa ñu ƀu dŏ rơkâo lĕ mơ̆ng tơlơi gum gôp anai, ayŏng dua, ayŏng dua ƀu nao anai, ayŏng klâo ƀu tui. Yua anai tơlơi pơsat tơlơi mơ̆ng ta. Anŭn mrô anai, Jrai New Free kơ mơtă mơtăn hăng tơlơi tơlơi, ană ƀôn sang Dega tơ čang rơmang krăp tơlơi mơ̆ng kiăng mơ̆ng tơlơi gum gôp, leh mơ̆ng tơlơi rơngai. Bơni ƀôn sang kơ ƀing.